hpa hkam madat la ai hkungga tsawra ai nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nga u ga law. Karai Kasang shaman ya ai mangai chyeju shakawn ai aten ladaw bai du nga sai re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai chyeju dum nhtoi masat hte seng ai labau hpe yu ai shaloi gaw, England mungdan na Puritan hpung kaw na hka karan pru wa ai 1620 ning hta e, ndai Plymouth ngu ai shara kaw nna Mayflower ngu ai sanghpaw kaji hte ginra nnan de karan pru wa ni gaw, shanhte ginra nnan du mat wa ai shara, shanhte du mat wa ai shara hta yisun hkauna galaw nna, hkai lu hkai sha magam bungli galaw nna e, 1621 ning November shata hta shanhte dan la shu la lu ai kaw nna shawng nnan chyeju dum poi hpe shanhte galaw hpang wa lam hpe mu lu ai hku re. Dai hpang kaw na gaw mungdaw mungdan rai nna, dai ni mungkan ting hta chyeju dum nhtoi masat hpe anhte galaw let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga ga ai re. Rai gaw, dai ni matut na mungga hta e jawm n-gun la lu na matu, mungga ga baw hku nna gaw, hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ga, ngu ai mungga ga baw hte n-gun la ga, ngu hku re. Rai gaw, Chyum laika langai mi hpe na la ga. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 13, kaji 15. Dai rai nna, Karai Kasang a mying ningsang kajai tsun hkai nga ai n-gup n-gau a asi ngu ai shakawn kungdawn hkungga hpe, anhte Yesu a gawp e Karai Kasang kaw tut nawng e nawng ya nga ga. Rai gaw, hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ga, ngu ai ga baw hte n-gun la ga, ngu shaloi e, hkungga tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju law law rai nga. Dai hta daw lahkawng hku na karan jan n-gun jaw mayu hku re. Nambat langai hta, Yesu Hkristu a marang e hkam la lu ai chyeju hpe shakawn ga, ngu hku re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, anhte yawng gaw shawng nnan na shinggyim la Adam hte Ewa shut hpyit tawt lai ai yubak mara hta hkrat sum mat sai kaw nna, yu hkrat wa shinggyim masha ni, yubak masha ni rai nga ga ai. Dai rai majaw, yubak lu ai ni gaw yubak a shabrai, htani htana tara jeyang hkrum na ni anhte rai nga ga ai. Karai Kasang hte daw hka mat sai ni, hten bya hkrum na ni, htani htana wan nawng ai rai hta, tara jeyang hkrum na ni anhte rai nga ga ai re. Rai majaw, ndai shinggyim masha ni hpe Karai Kasang gaw tsawra nna, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, hkye la magam bungli hpe galaw shangut da ya sai. Rai majaw, Yesu galaw da ya sai hpe kamsham ai, makamsham a marang chyeju hte yubak mara mahkra raw dat kau ya chyeju lu ai, Karai Kasang a kasha bai tai lu ai, htani htana asak bai lu ai, Yesu Hkristu hte rau jahkrung sharawt nna, sumsing lamu lahta tang e anhte hpe shara bai jaw ai, ndai chyeju ni, kaga law law Yesu Hkristu a marang e anhte hpe chyeju shaman chyeju ni anhte hpe hkam la shangun da sai hku re. Dai gaw anhte shakut shaja nna n rai, makam masham a marang e sha hkam la lu ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu hta hkam la lu sai chyeju hpe anhte galoi mung myit dum let shakawn nga na matu, mi sha na la sai mungga hta e tut nawng e shakawn kungdawn let asak hkrung hkawm sa nga na matu, mungga hta shadum da ai hpe mu lu ai hku re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai chyeju gaw matsan lu su hte n seng ai, anhte shakut la ai langai mi ma n lawm ai, Karai Kasang galaw ya ai chyeju san san, dai Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai makamsham a marang e, Karai Kasang a mauhpa tsun n dang ai chyeju anhte hkam la lu sai majaw, Yesu hta galaw ya sai chyeju hpe shakawn let asak hkrung nga ga, ngu hku na, daw langai hta karan kachyan mayu hku re. Daw lahkawng hta gaw, Karai Kasang a chyeju, dai ni dinghta hkrun lam hta shachyen shaja ai magam bungli, anhte yi sun hkauna galaw ai rai yang gat hkai ai, dan la shu la lu na aten ladaw, chyeju Karai Kasang shaman ya, anhte lu na sha na matu nsi nai si Karai Kasang shaman ya, anhte gat hkai ai shaloi ahkying aten ladaw du yang, Karai Kasang gaw dan la shu la lu na chyeju hpe Karai Kasang gaw shaman ya re. Rai gaw, yi sun hkauna n galaw ai ni mung, kaga magam bungli Karai Kasang jaw ya ai n-gun lagaw atsam hte e magam bungli galaw nna awng dang gat hkrang lu ai chyeju Karai Kasang jaw ya nga ai re. Dai rai majaw gaw, dai chyeju a matu galaw ai magam bungli hta Karai Kasang shaman ya ai chyeju hpe shakawn na matu, daw lahkawng hta garan kachyan sakse hkam mayu ai hku re. Rai gaw, chyeju shakawn ai ngu gaw, Karai Kasang grai kabu ai, Karai Kasang myit ra ai lam re ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, Chyum laika kaw yu ai shaloi, 50 lang na Shakawn Kungdawn kaji 23 hta, shakawn kungdawn hkungga nawng ai wa gaw, Karai Kasang a arawng hpe shapraw ai wa re, ngu nna mungga hta tsun da ai hku re. Rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grau shakawn ai wa gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe grau nna shadan shadawng ai wa re ngu hpe mungga hta shadum nga ai hku re. Rai timung, anhte shinggyim masha ni hta gaw, Karai Kasang a chyeju hpe malap chye ai ni rai nga ga re. Yubak mara hta hkrat sum mat ai ten kaw nna shinggyim masha ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe malap chye ai. Bai nna, Karai Kasang shaman ya ai chyeju hpe tinang a atsam, tinang a n-gun lagaw, tinang a marai, tinang a nyan hpaji hte lu ai ngu hku nna hkam la kau nna, Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn, asak hkrung hkawm sa chye ai ni rai nga ga ai. Chyeju malap chye ai ni re ai majaw, Karai Kasang gaw mungga hta law law anhte hpe chyeju hkum malap u, Karai Kasang a chyeju hpe hkum malap u, Karai Kasang a chyeju hpe n gawn n sawn n di hkrup na matu, mungga hta law law shadum da ai lam hpe mu lu ai hku re. Nang gaw Tara Jahprang laika daw kaba 8 daw kaji 17 hte 18 kaw yu ai shaloi mung, ndai hpe shadum da lam mu lu ai. Nye a marai, nye a atsam hte ndai sutgan ngai lu nngai, nga nna na a kraw kata e myit kau ai yubak n pru lit ga, sadi nga u. Na a Karai Kasang Yehowa hpe chyu sha dum nga lu na rai ndai. Kaning rai nme law, na a nji nwa ni e dagam da ai ga shaka hpe, dai ni rai nga ai hte maren, shagrin da na nga, Karai Kasang gaw sutgan lu su chye ai atsam nang hpe jaw nit dai. Sut su chye ai sutgan atsam Karai Kasang jaw ai hpe, anhte gaw malap nna nye n-gun lagaw atsam marai hte lu ai ngu nna myit sawn kau ai lam gaw yubak re da. Tsun ga nga yang, chyeju malap ai gaw yubak mara galaw ai wa re ngu hpe shadum da ai mungga rai nga re. Rai gaw, nye a n-gun lagaw atsam, nye a marai, nye a nyan hpaji hte ngai lu ai re ngu ai myit kau jang, gumrawng ai myit rawng wa. Gumrawng ai myit rawng ai lam gaw, Karai Kasang hpe ninghkap ai wa re ngu hpe mu lu ai. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Satan gaw gumrawng ai myit rawng wa majaw, Karai Kasang hpe ninghkap nna Karai Kasang e shagrit kau ai, hkrum ai ngu hpe anhte yawng chye chyalu rai nga re. Rai majaw, dai gumrawng ai myit gaw Satan wa hpe shara jaw ai lam rai nga ai. Masha gaw gumrawng ai myit rawng wa sai nga jang, Satan wa hpe bungli galaw na shara jaw nna, Karai Kasang hte ninghkap ai, Karai Kasang hte daw hka wa ai lam hpe dai kaw na hpang ai re ngu hpe mu lu ai hku re. Dai rai majaw gaw, chyeju malap na matu, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe shadum ai zawn, dai ni ga shaka ningnan hta Karai Kasang, Yesu hpe kamsham sai Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung, chyeju dum let, shakawn let, asak hkrung hkawm sa na matu, chyeju n malap ai sha, asak hkrung na matu shadum da ai Chyum laika law law mungga hta mu lu nga re. Rai gaw, 2 Korinhtu laika daw kaba 15, 2 Korinhtu daw kaba 9 kaji 15, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika lahkawng daw kaba 9 kaji 15 hta gaw, tsun n dang ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nga u. Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya ai chyeju gaw tsun n dang hkra re, grai law htam la ai. Rai gaw, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, anhte chyeju htang na matu n mai byin ai. Yesu a marang e anhte hpe hkye la ai chyeju, anhte kadai mung chyeju htang n lu ai. Bai nna, shani shagu na asak hkrun lam hta Karai Kasang shaman ya ai chyeju, anhte kadai mung chyeju htang n lu ai re. Rai majaw, Karai Kasang galaw shangun ai gaw hpa baw sha ta? Chyeju shakawn let asak hkrung na matu sha re. Aw, ndai mung Karai Kasang a chyeju rai nga law, ndai mung Karai Kasang a chyeju rai nga law, ndai hku byin ai mung Karai Kasang a chyeju rai nga law. Kasa Pawlu gaw rui yak jam jau hkrum ai pyi naw, chyeju shakawn ai ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw, dai rui yak jam jau hkrum ai ten hta Karai Kasang hpe grau kamsham manoi nna, makam masham hta grau na n-gun ja wa ai. Dai majaw, dai zawn re ten hta mung Karai Kasang karum matsan dum la, hkam jan lu na atsam jaw ai majaw, rui yak jam jau hkrum ai pyi naw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai ngu hpe, lam shagu hta chyeju shakawn na matu shadum da lam hpe mu lu ai hku re. Bai nna, Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 5 kaji 17 hta rai jang gaw, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu tsun da lam mu lu ai hku re. Rai gaw, Karai Kasang a chyeju shakawn na lam law law nga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw mai kaja Karai Kasang re majaw, shi a kashu kasha ni hpe mai kaja lam hta, sit lali ai udat shara de anhte hpe lakawn taw nga, mai kaja lam a matu sha Karai Kasang gaw anhte a matu lajang ya taw nga, mai kaja lam hpe sha anhte a matu Karai Kasang gaw shaman ya taw nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw anhte ntsa hta mai kaja ai chyeju, hkum tsup ai Hkristu hta na chyeju htap mi hte htap mi anhte hpe mai kaja lam hpe shaman chyeju jaw ya nga ai Karai Kasang re majaw, lam shagu hta e mung chyeju shakawn let asak hkrung hkawm sa nga na matu, mungga hta law law shadum da ai kaw nna, ndai lam lahkawng, nambat langai hta gaw, Yesu Hkristu hta galaw ya sai chyeju hpe anhte shakawn let asak hkrung ga, nambat lahkawng hta gaw, Karai Kasang anhte a asak hkrun lam hta, galaw ai magam lam hta, nsi nai si dan la shu la ai, galaw ai magam lam ni hta e, bai na yi sun hkauna n galaw ai rai timung, kaga magam bungli galaw ai ni hta, tinang hpe e Karai Kasang shaman ya ai chyeju lam shagu hta e, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum shakawn nna, hkam la lu ai chyeju hpe shakawn nga ga, ngu ai ga baw hte e, ndai hte mi garan chyan sakse hkam n-gun jaw dat nngai law. Tsawra ai nu wa ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga.